Hello, welcome back to my channel. Aji bi moi la channel te wapas ahi ase. Ami khan Phom aro Konyak aro Chang khan moikhan mili kena moikhan etia festival khilai bole ase. Ami khan toh alag alag festival bi hobo pare, hoile bi moikhan etu par eneka khilai ase. Moikhan dusra tribe khan bi eneka khilai kena ahi ase, to moikhan bi eneka khilabo koi kena. Etia Phom aro Konyak to 1 to 6, 1 to 6 ase. Aro moikhan Chang khan bi etu moina enekai nisina ase, to moikhan mili kena sati khan ke alag alag nohoi kena eki logot mili na khilabo de koi na etu moina te sati khan ke khilai di ase. To forefathers time pra nijo nijo la festival mani kena aha pra aro moikhan eneka khilabo koi kena hukum tu moikhan ke tu nai, hoile bi moikhan khushi pra bhat olop hoile bi bhat sat banai kena moikhan nijo nijo tribe pra eneka banai na khilai. Etu pra moikhan bi etu bar tu eneka khilabo koi kena moikhan olop hoile bi banai kena rakhi kena ase. Aro moikhan laga Phom khan laga festival tu etia kile festival mani ase koile tu moi shortcut shortcut hi koi dibo. Moikhan laga festival tu etia season khotom hoi jai ase aro etia unseason bishi jai ase aro moikhan bijon bhal hobo nimite ami khan festival eneka mani ase. To ami khan Konyak khan bi enekai ase. To moikhan eki logo manibo koi kena eki logo festival bi eki logo ase. To niyom bi eki hobo niki koi kena moi ekdam shortcut shortcut pra ahi ase. To galti hoi kena bi thakibo pare, hoile bi apni khan biya napabi. Moi khan etu ekdam shortcut shortcut pra kotha kuri ase. Moi video joldi hobo nimite etu pra apni khan olop solop bhat banai kena, bhat sat banai kena rakhi ase. To sati khan ke khushi pra khilabo nimite moikhan Chang aro Konyak aro Phom khan milai kena moikhan olop solop bhat sat banai kena khilai bole moikhan banai kena ase. To etu khai kena thaka etu dikhai dibo de. Sai thakibi, skip nokuri kena. Moi koa majot te galti bi hoi kena thakibo pare, hoile bi etu ke excuse kuri dibi. Konyak hoile bi, Phom hoile bi, aro Chang hoile bi, kile koile toh moi video olop fast hobo nimite moi ase, apni khan bi biya napai kena moi ke moi la video te bhal para sai dibi de koi kena etu janai di ase. Aro dusra laga festival aha time te bi bhal para dikhai dibo, sai thakibi. ये जो है हम लोग का यूट्यूबर है। Aoleng Monyu laga festival laga nam pra eneka banai ase. Olop hoile bi bhal bhal khabi de. Thik ase. Khabi, khabi. Pet phota. Hello. Eneka khai ase de moikhan toh. Ene nam pra hoile bi moikhan ene chutu sa sati khan ke olop solop festival laga nam pra khilai di ase. Eneke khai ase de. Sam hoise etu pra. Sam de khilai di ase. Aro apni khan bi video eneka skip nokurina sai thakibi. Dusra time te bi aro dusra la festival bi anibo etu time te. Moi aro bi video loi kena ahibo de koi kena janai di ase. Eh, saba, bhal bhal khabi de. Pet phota khabi. Chalo. Happy Aoleng, happy Monyu. Thik rakha ase de. Laga ase de, moi tu shuru kuru de. Chalo, chalo. Oh. Eneka moikhan sathi khan ke olop eneka khilai dia ase. Apni khan bi skip nokuri na sai thakibi de. Chao. Aro moi laga video tu tate khotom kuri ase. Thank you.